Salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RDN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Lunario Mania? Every ML transaction mo may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners take 1 million pesos. Final draw April 28, 2026. ML Lunario Mania! Tara na sa M. Lemelier! Now na! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier. Pera Padala. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwan ng issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Mga karonda, madangog na sa programa Barreta Asimplatica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asimplatica.
Tugang Diyos marahay na aga po sa Endo Gabos. Pet sa 20 na kita kan bulan na Abril, aldaw po kita nin Lones. Sabay niya to sa lado technical, si Chabin Obra, duman sa transmitter, si Engineer Abelin Don Toralio, sa muya pong chief technician, saka si Tony Matic Saison. Kumusta sa mga parantabay niya to, digdi po sa probinsya ng Camarines Sur, dyan sa tercer distrito ka na probinsya ng Albay. Siyempre, digdi po sa siyudad ka na Iriga. Akol po kita mga pag-uurulayan na naman, ngunyan pong pag-aldaw. Hindi po sa tuyang programa. Nangapudan man ngunyan ang mga opisyal kan Camarines Sur sa pangenot ni Governor El Rebilla Fuertes sa Department of Transportation na parikasunan implementasyon kan mga proyektong release, partikular na ang PNR Bicol Express. Yun Rebilla Fuerte, importante ang proyektong ini, tanganing mabawasan ang grabe na pagdepende sa mga lulunadan naggamit ng petrolyo. Noon doon kan gobernador na mientras na marikasan pag-uswag kan mga flagship projects sa arog kan MRT-7 North-South Commuter Railway as in Metro Manila Subway na dapat sa naman na tawanin prioridad ang DOTR ang pagsusumpay kan Metro Manila sa Albay as in Sorsogon sa paagi kan tren. Nasambit ng proyekto yon pansamantalang nauntok kan taon 2022 matapos tayo madagos ang urulay sa pundong hali sa China. Kan nakaaging taon liwat isinulong ninda Camarines Sur Representative Mix Villapuerta and Luigi Villapuerta sa indang resolution na naghihimok sa DOTR na tapuson ang feasibility study para sa high-speed Bicol Express. Nag-report man na nagpaayag ng interes ang nasyon kan Japan na panginutan ang pag-aadal para sa nasambit ng modernong sistema kana transportasyon. Sa oras na maging operational ang linyang maghahali sa Parañaque sin Laguna pasiring digdi sa Bicol, naasahan man na mababawasan ang travel time puon 12 oras pasiring sa 4 na oras na sana na naman. Proyektong iniyan na hiling na magtataunin makusog na suporta sa ekonomiya as in mas marikas na mobilidad para sa mga namamanuan di sa riyon kan Bicol. Haloy na bagay ni? Ayaw man, so bullet train nga ni, kalukuhan. Sabi digdi kana mga netizens, time is money, ang 4-hour travel time ay dakulang savings para sa mga negosyante at biyahero kung ma-realizar. Istorya project, natapos puro istorya, perfect plan, great job, ang istorya, natapos puro libro, natapos ang istorya, pwede na ibenta ang istorya, storyteller talaga, ang lupit, may magayon na aksyon o resultaan, kitang-kita. Una ako, bullet train, kwarta mo na naman gamiton dyan. Pabor yan sa mga Villapuerte, may hiwas na daga. Yan sa Kamkam, barita ko man na pwedeng i-develop, malangkaw ang balyo kan daga ninda sa Bicol region, makusog ang turismo sa mga resort ninda ay napangyayari. More than 4 decades of Villapuerte sa Camarines Sur, Iwati susulong paman giraray ang Bicol Express, dapat past tense na yan, tapos na dapat yan as an expansion or additional na sana pinag-uurulayan. Itao na ninduan pundo kay J. Saldico para maparikas ang completion date ay napangyayari, flood control. Haloy na yan, puro istorya, plano, sagkod ngunyan, uda pa.
Ang airport nga ni may remedyo na dahil pagibuan paagi o makisumaro na para matultol bagong Bicol Express bulay puro abhang lang. Sana may sa katupadan ng feasibility study ni Japan para sa speed train system na ini. Magayon na para taala kada tinukawan kan mga opisyal kan probinsya ang proyekto na magpapalawig kan runway system kan Naga City Airport. Mr. Gobernador, rani na eleksyon kaya nagpapapugi na naman. Nagpaparamdam na naman rani kaya ang eleksyon. Grabe bagan airport, pampainganyo sa mga botante. Dekada na kamo dyan, puro kamo istorya. Okay po yan, Gobernador. Si Bullet Train mo na, tamo pagalon mag-boarding house sa Laguna Nindam. Mauli-uli na lang ako Bicol. Puro sa naman haw-haw ang aram. Ay, expire sang kurakot. Kapirang dekada na sa Bicol, ang tinampo garo, pigkakakaning anay. Ay, sus, haloy ng istorya yan. Umasa pa kamuha. Uy, kwarta na naman. Kaya yan, kwarta na naman yan. Mapapanoon naman bolsa kayan. Hain na itong Bullet Train. No, rin pa yan. Haloy ng panahon Bicol Train. Dahil kaya i-maintain kan gobyerno. Imbes na umasenso, parodo ta puro kurakot. Kadakol para basta pera kan banwan, puro tulisan. Kung gusto, may gigibuho na paagi. Kung habo may daylan, sige sa nang raburab. Pagpapabilis ning pagkuaning mga daga at utang lang na tao ang maanduyog sa imo. Bicol Express, pwede naman siguro Money Express na sana, dahil na magkunwari, garapala na, ang admin ko niyan, pasangkalan, pa mga project na yan, dahil pa talaga implement, compute na para ki congressman, asin ki gobernador, iyon nagpa-realize pa kan pundo, may porsyento pa, mas dakula pa. Ay napangyayari, pinapadali ka niya ang DOTR ta, mariribayan na siya. Sayang ang mabubulsa niya sa proyekto nagikan sa Japan. Diversionary tactics para matambunan ang kalukuhan ninda. Dapat dati pa ang mga panukalang yan, kung rin nagluwas ang mga kontrobersyal sa pamilya ninda, saka sinda mahiro kan arog kayan, ano yan, pampalubag loob. Nangako na naman mga trapo politiko, tapos maasan naman kamo mga kababayan kong Bicolano, dapat kay ito pa yan ginibo. Haloy na naman, warani na naman kaya an eleksyon, kaya aram na naman sinda. Ay inda, bahala pa man kamo. Bahala man sinda, basta ako ang pagtubod ko. Mayo man mangyayari kung perming arog kayan, puro sa naman talaga haw-shaw. Hanggang sana sa tataramon ang tao matinaram, kulang yan sa gibo, sabi kan mga gurang. Kaya pinapatunayan baga na si Gob El Repo, kulang sa gibo, puro sa nataram. Yan po ang katotohanan digdi sa Kamsure. Siguradong paalduan bulsa kan politiko. Ay inda, nagitawag para hambugan, dekada ng hambog. Digdi sa Camarinesor kan ibang mga politiko. Yan po ang katotohanan dyan. Pigpa para uruto sana kita. Kaya piganap na. Man nga sa bullet train mo. Bullet train man nga. Para sabing bullet train sarong oras na ng biyahe haling Manila pasiring sa Bicol vice versa. Nagrahay na. Rahay ng paltukan kan mga pinagtataram. Kaya ang mga tao ngunyan dahil na po kumbaga dahil na mapagparapot na yan, dahil na mapagparabubuaan digdi sa Camarinesor. Sawa na sa mga butig kan mga politiko. Kuntol-tol sinda, haloy ng magayon ang mga proyektong yan. Marani na naman kan eleksyon, kaya pulok-pulok na naman kon ano-ano na naman ang mga pigpa para taram ng mga hampasable dream. Kung mga tol-tol ini o mga proyekto sa flood control dahil pinanganaan.
Sabi po Udigdia, PNP statement on the viral video involving a PNP marked vehicle. Philippine National Police acknowledges the circulation of a viral video involving a PNP marked vehicle and traffic incident along EDSA, Quezon City. Initial reports indicate that the incident occurred on April 17, 2026 along EDSA northbound near Min Avenue, Barangay Socorro. It involved a PNP marked Toyota Coaster deployed under the Libreng Sakay program and a civilian bus, resulting in a minor collision and property damage. No injuries were reported. An administrative review is ongoing to determine the full circumstances of the incident and to ensure compliance with established protocols. Appropriate actions will be taken based on the findings. The PNP remains committed to professionalism, discipline, and accountability in the performance of its duties. Di po yan kay Police General Jose Malencio C. Nartates Jr., Chief Philippine National Police. Hoy, kumusta man po sa mga parantabay niya to dyan sa Panuan, kana Buhi, Camarines Sur, Kibilog, Kagawad, kana Santa Justina. Brother Nestor Gaiti, kay Brother Joseph Sideria, sa gabos ng mga brother, dyan po sa Santiago, Digdipo, Ciudad Gan, Iriga. Si Father da, may itgit an halanuhan, si Father Boboy, kaya ngaro day nakainom ng kunyan, red wine. Pagaw nga nga si Father, ay pambihira. Dahil ako nagparahalat matanga na, nagpaparaapod na si Commander. Ako nag-aalat kay Pader. Ay indang yan, para alat niya kay itong, paulay na raw niya. Bagkuman nga si Pader apig alat mo. Mababorat sa naman nga kasi ito ay Santissima. San makonsuelo ang grupo, pigurulayan, pigmeritingan sa mga kontribusyonan, sa mga past ng okasyon na nagtao pag-iraray, takasupog nga kay Pader. Puro na sa nabaga kay Pader, kay Mother, na. Batisipon man si Mother, intrigahan man, bukong puro sa Pader. Paunaw man si Sister. Report! Yan man sa linya si Karondang Atan, pasok. Salamat Karondang Philip. Uwi pa sa tuyang dagdag na informasyon, pinag-umaw kan Department of Tourism Bicol Regional Office ang matriumpo na ikalibang bantayog triathlon na pinagbibunuman sa San Jose Talisay kan nakalis na semana. Pinagbitbitban ang sinambit naman ang sinambit ng opisina ang napusok kan mga atletang nagbali sa 1.5 kilometros na pinaka-challenging na languyan sa Bicolandia, ninuliman sa makukusog na alon kan Dagat Pasipiko sa kadagatan kan San Jose, Talisay, Asinait, Eligman ang pangyayaring ang kaputukan kan mga kabali sa 50 kilometros na pagbibisikleta na nagpasiring sa 4 labanwaan kapares kan Talisay, Daet, Basod, Asinman, Mercedes, Asinman 10 kilometrong pagdalatan sa kalabaan kan Core Aquino Boulevard. Sigurman kay Regional Director RB Agua, saro subota inspirasyon ang bantayog triathlon ni Nuni Tini. Saro sa naman na simpleng programa para man sa mental health, pakalis kan pandemic, 5 taon na nakakalis, agar-alagad, marikas na nagtalumo, asin na kulang tabang sa turismo kan Camarines Norte. Dapat parata sa lado lokal, Tabarkada Karonda, Jonathan Oliva reporting. Field Report! Salamat Tabi Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Kumusta man sa UNIP High School Batch 77? Uno basang mangud. Kami sa mga kabatch ko, Batch 82 sa San Isidro Elementary School, Digdipo, Ciudad Gan, Iriga, magkakaigwanin na Grand Alumni Homecoming.
sa maabot na Mayo 11, libre daan t-shirt basta mag-atindir sana. Di nagray na. Pati ang pagkakan libre. Pero pwede man dang magdara kung iguang surusobra. Kaya nag-a-attender sana ako sa mga mayroon libre. Masakit po ang buhay ngunyan. Para bali-bali sa mga organisasyon tapos mamampakinabang. Araw kan mga puro prescore ay inda. Basta ako kiton maagta kay BP ngani ay para iba dyan sa mga organisasyon. May prescore, PNP prescore, poro na sana prescore. Sakit kayo nito, ginagaramit sa naman po kan ibang mga opisyal sa prescore para makadilihans. Ay inda daw, haloy na ako sa trabahong ini. Dahil kita magparainaragtaan. Kumbaga, mauto sa mga baguhan. Pero, maski nga ni mga baguhan, dahil mo naman ngunyan maagta sa mga organisasyon. Madakol po kan mga organisasyon sa Pilipinas na binibilog. O, ining agila. Aram na kung isayan may pakanakan agilang yan. Yaon sa gobyerno, ngunyan, kaibada dyan sa ora agilang yan. Hay na sumagdalo, hay na guardians na mga anong pinaglalaban ninda. Ayo uman, kadakol kitang mga binilog na organisasyon sa Pilipinas. May mga nagbilog na mga politiko, ano ang nangyari? Sumagdalo para kudita, guardians para kudita man. Tol-tol daw yan. Tapos iniidolo nindo ay Sos Mariosep. Ay nga, kita magpara binutigan, pinutnayan, idolo nindo, so tama. Parehas man yan kan KBP, asosasyon in mga managers, ang mga press corps, asosasyon man yan, kan army, asosasyon kan police. Ay inda. Ginagaramit sa napo ang ibang mga opisyal kan sarong organisasyon. Yan po ang katotohanan. Nakuta magparapadakol pa nin mga organisasyon na manpakinabang ang mga miyembros kung niisipon. Ang nakikinabang sa mga opisyal ay mabubuisit ka talaga. Kaya ako, nagmimembros ako sa organisasyon, diyan na lang sa simbahan. Sa tuninong ang buhay. Maraypan pag sa Diyos kisa mga organisasyon na inbuiltoan politiko sa kwarta. Hinahaluan po kanin politika ang mga organisasyon, yan po ang kadaklan. Kaya makasuya baga, ginagaramit sana. May naghapot nga ni sarong lay minister. Ano man nga MBG, agko man yan formation. Sabi man kan sarong lay minister, ay mayo man yan formation. MBG, yun yung mga paradikurar sa simbahan. Mothers, Butlers Guild. Nagarumduman ko pati sa sarutan pag-iriba sa radyo. Dating kaibahan sa MBG, digdi sa St. Anthony Padua Paris. Kaibahan ni Mamo, ni Monsignor. Ito mga nagpasiring sa ibang nasyon, nagpasiram-siram. Makwarta pala na ng MBG. Naraman ko sa istorya ay napangyayari nga ako. Ako ini katol-tol kabanal. Ito pala kaibahan man sa flood control, Sos Mariosep. Pag-arog na po kayan ang mga organisasyon. Ay, dahil na kita magparabali-bali, dahil na kita magparabilog ng mga organisasyon na sasapuon ta kapag tiusan kamunduan. Dapat itong maging maugma kita sa organisasyon. Sayang kan na effort para bibilog ang organisasyon kung ang mga pag-iriba mahilig sa flood control ay useless. Ano naman maanggot ka mo, pero iyo po yan ang katotohanan. Ako, sawang-sawa na ako sa mga organisasyon na pigbibirilog, lalo sa media, kung ma-eleksyon, mabilog ng mga organisasyon, ginagaramit kan politiko, Sos Mariosep. Ay
pa na magparabali-bali sa mga organisasyon na arog yan, mampakinabang ang miyembros. Kaya dahil na kita nagpapara-aratinder sa mga organisasyon na nakikinabang sa naman, sa mga opisyal. Maray, pagkakayan magkagawad na lang sa barangay. Pag nanggana ka, may honorarium. Sa organisasyon, ang nakakakuha sa naman ng honorarium sa mga opisyal. Hoy, kumusta man palan ki Maring Ningning Dagatan dyan po sa Santiago, Ciudad Can Iriga, kay Pading Libby Maestrado, kay Mading Flore, kay Ma'am Belen Maestrado. And sa gabos po mga nakaantabay sa Satuya dyan sa Barangay Santiago, Ciudad Pucan, Iriga. Yan, sa tribal community, may mga parantabay palan kita dyan. Sabi po digdi pinakamasakit na presidente sa enterong kinaaban iyo si Jose Mojica. Sa kinaaban na madalas pinagdadawit ang puder sa kayamanan, namumukod tangi ining si Jose Mojica sarong leader na piniling mamuhay nin simple kaysa marangya. Pinangaki ka na taon 1935 duman sa Uruguay. Nagdakula siya sa simpleng pamilya sin nanoodan niya ang kantidad kan higos, tiyaga. Nag-agi siya sa matinding pagsubok kan makulong nin halos 13 taon dahil sa iyang pakikibaka kan taon o kan dekada 70. Imbes na maraot, lalo siyang naging matatag as in nakanood na pahalagahan ang libertad as in dignidad o ang freedom. Pagka libre niya, naglaog siya sa politika as in dahil nagkaloy iyon naging presidente kan Uruguay. Ali poon sa 2010 sa 2015 sa iyang pamamayo nagbabaan pagtios, nag-uswag ang ekonomiya pero sobra pa sa gabos, hinangaan siya dahilan sa iyang pamumuhay. Itinao niya ang halos 90% kan sa iyang sweldo sa mga nagtitirios. Nag-start sa ditnarong asin padagos na nagagamit kan lumang Volkswagen Beetle. Pinapod siyang pinakatios na presidente. Bakong dahilan ta mayo siyang kwarta kundi dahilan ta pinili niyang mamuhay nin simple para sa iya ang tunay na kapagtiusan iyon mayong katapusan na paghahangad nin sobra pa. Pinalat ni Mojica ang sarong makabuluhan na adal ang tunay na yaman iyon nasusukol dahil sa dakul kan pagsasadiri kundi sa dakul na naitataw sa kapwa. Di nagrahay na kung arog ka ng mga leader sa satuyang nasyon ang presidente, siguro dikit ang pagtios. Dahil magagrabe sa pagtios ang mga Pilipino. Kung simple sanan, pamumuhay kan mga politiko, kan presidente. Tapos ang ginigibo pagtabang talaga sa mga tios ay asinsado po ang Pilipinas, tapos masasakitan ang mga kababayan niya to ng mga nagtitios. Kung talagang sincero ang naggugobyerno digdi po sa tuyang nasyon, yan lang ang hinahangad ko. Pinapangadyi ko na makakuha kita ng presidenteng sincero na ba kung nalalawgan otak kan flood control. Taloy na pong panahon, mayo kitang napipili bagang tultol na leader, presidente kan Pilipinas, ang kadaklan mahilig sa flood control. Sa inman na sulukan ringkunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena.
Ang nangyayari pati bako sa nang banga-banga ang ginigiribo kan iba pong mga politiko ang mga leader sa tuyang nasyon kundi sobra pa sa banga. Pero ang natatada na sa nangani bako na sa nang 1/4, 1/8 na sa nagayod. Ang nagkakaharaman na proyekto. Matindi talaga ang kalakaran sa Pilipinas. Kaya matios talaga kita pag-arog kayo ng sistema kan sa tuyang paggugobyerno. Mas lalong nagyayaman sa mga mayaman. So tios, mas lalong nagpaparatios. Ay ano ng buhay tayo ni. Kawawang nila lang ang mga Pilipino. Kaya may mga nagsasabi, ay maray nga kayo ni sakupo na kan ibang nasyon. Ako sa na ngayon China, takon China nga abusado man, nag-uyam na. Ayo makasuya man talaga bagan ginigiban mga ugali kan Chinese. Saka dapat niya digdi sa Pilipinas gibuho na ining estado kan Amerika. Sabi man kay itong saro ay pag nanggana nga si Vice President Sara Duterte, Province of China na ngayon Republic of the Philippines. Tapos ang Pilipinas. Goodbye, Philippines! Dahil man kayo. Dahil man ka mo manginutan. Kadakol kan magagada na Chinese. Pag-arog na kayo ng daralagan. Sabi kan iba, ay ako pati nga minggaraan naman nga ako ka mga Chinese. Ay santisima, ayaw ngod. Kaya nga diri sana mag-abot panahon na girang kita ka China, tami kilaban nga ako sa mga Chinese. Jesus Mario Joseph. Relax na ka muna. Nangyayari kaya, kontrolado na kita, gabos, negosyo, pati politika, may kuha niya na, digdi sa Pilipinas. Namamayag pag napuan mga cheneto. Kaya sa mga chenetay dyan, irakman ki itay, irakman ki inay. Pag babae da, cheneta. Pag lalaki, chenetoy. Ay indang Pilipinas ini. Pag bakla, bakletoy. Mahilig ki itay sa papa, bakletay. Ay inda daw. Magpakonsuelo na lang kita ta masakit pag paraisip kan pagtios kan Pilipinas. O di po ang pangapudan kan sa tuyang mga kababayan sa mga leader kan Pilipinas. Dapat kun mga ngarap ka maging leader kan nasyon o dawa anong banwaan, bakong pagyaman asin poder, asin bakong pagmamalabis an maging prinsipyo mo. Kundi kun paano mo matatabangan an sa imong nasasakupan na lugar. Matik na itong mayaman ka na o siguradong stable na financial stability mo bago ka mangarap o lumaban sa politika. Pagtabang dapat ang maging passion mo bakong pagyaman na sobra. Masakit sa material na bagay sa kinaaban pero mayaman sa espiritual na buhay sa kalangitan kan Diyos. Nasusurat an kayamanan, an puder nakakapagpakusog nin daghan alagad mas mainam sa mga ini may takot sa kagurangnan. An may takot sa kagurangnan iyo anday nangangaipo kisay man naatabang. An may takot sa kagurangnan iyo an nagahalat kan sa iyang hera. Mga lingkod kan banwaan, matakot kamo kay Lord dahil lantan gabos nagibong maraot, may kapadusahan, may kabayaran, an gibong marhay
may award na itatao sa Indo, duman sa kalangitan. Kaya ini pong si Mojica kan Uruguay, the best president dahil lang na nagtutubod siya naan magayon na winalat niya sa iyang nasyon iyo anday malilingawan kan napagkamuot niya sa iyang mga kababayan. He is a blessed man and an example of being a public servant. Hope politicians should ponder on this issue and not pretend to have blind eye and deaf ear on what is happening around. Tunay na inspirasyon ang buhay ni Presidente Jose Mojica. Bako siyang kurakot, sana maarog man ini kan presidente. Arog niya bakong gahaman sa kwarta, asin bakong gahaman sa puder. Maarog man kan Pilipinas o kan Pilipino. Igwa man kaya kita digdi sa Pinas na maging leader na arog kayan, kon igwa siguro. Arog na leader digdi sa Pilipinas, baka mayong tios na Pilipino. Salute to President Jose Alberto Mojica, my idol, mayong bodyguard, kundi sarong police driver. Bakong naka-star sa presidential residence, BW Beetle, ang lulunadan instead na limo. Nagbabayad ng ticket sa plane, dawa nuarin, dai magkaigwanin arog kaining presidente. Sa mata kan Diyos, siya ang pinakamayaman. Mayo na akong masabi kay Presidente Jose Mojica, gabos na nasa iya na. God bless President Mojica. Kung gabos na namamayo sa nasyon, iyon may arog kaining mindset, siguro mayong kapagtiusan, mayong buaya. That's a good leader, not improve himself but improve his community. Sana gabos na namamayo may arog kaining mindset. I salute you, Mr. President. You're truly kind with a gold heart. You are the same as our Lord Jesus. Humble to serve the people, welfare, great job. God bless you always. Sana pagkaluban tayo ng Diyos ng ganoong Pangulo. Honest man, yan ang hindi corrupt. Long and healthy life for you, Mr. President. Wala ay siya ang pinakamayaman na presidente. Hopefully, all world leaders follow his good example. That's the good leader of the nation, a good example to the corrupt government officials. Sa Pilipinas, maganda, pero sinira ng politiko. Proud of you, Sir President. Bless you. Saludo, Sir. Nag-iisa ka lang. Sa ngayon, yan ang katangiang dapat hangaan ng lahat at tunay na huwaran at modelo para sa lahat. Kaya, believe po ako kay Niki Jose Mojica kan Uruguay. Kung arog kay nan magen presidente sa Pilipinas, siguro mababawasan ang krisis sa ekonomiya, ang grabing pagtios. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo and Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo and Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo and Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Unarium Mania? Every ML transaction mo, may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners, tig 1 million pesos! Final draw, April 28, 2026. ML Unarium Mania! Tara na sa ML Villar! Now na! That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguan na kitang 45 minutos. Makalampas ang alas 8 nin pagkaaga.
Pero po sa tatawan ta din na doon, inibagang nangyayari sa Kinaban. Ang sabi ni Presidente Donald Trump ka na Amerika, parehas taga-Amerika. Ang Santo Papa, taga-Amerika. Si Papa Leo XIV. Ang sabi ni Presidente Donald Trump, dahil ka nga makiaram sa White House, sa politika. Ang sabi man po ni Papa Leo XIV, ang Santo Papa ay dapat nga magkaigwa kita nin katuninungan. Napangadji ko ngayang magkaigwa nin katuninungan, maglinaw ang isip ni Presidente Donald Trump na dahil magparapakigera. Kundi ang rason man baga ni Presidente Donald Trump pag nagparamatagas ngayon ang Iran, ay dahil man niya kami mauntok. Pag dahil nga nagtuninong ang Iran na pagparakalabanon kami, ang Amerika ay dahil man niya kami mauntok na dahil sinda kalabanon. Ngunyan, saya napiktado, Pilipinas, tios na nasyon. Kumbaga, ine po ang epekto kan gyera. Ang ibang mga nasyon habukan gyera kaya turuninong. Tapos mga naapektaran na nakakadamay sa gyera ng mga bako man talagang tunay na kalaban kan nasyon kan Iran, kahirak man po tinatamaan ang sendang mga lugar. May mga nagagadan, may mga nararaot. Ang masaklap dyan, taan rason kan Amerika, daw ang maubos ang samuyang panggera basta dai malagas ang mga tao kan kano. Kumbaga, iyan po ang obheto ninda. Iyan ang pagtubod ninda. Kita man, ang mga Pilipino, ang pagtubod ta, na dawa malagas ang kwarta kan banwaan, maibul sa kan mga buaya, dahil sa napakasimuton. Masakit yan. Masabi ka di sa hiriga ng masimot yan. Nasimot so kwarta kan mga buaya sa gobyerno. So kwarta kan banwaan. Ayun na po baga nangyayari sa Satuya. Kaya magtios ang mga Pilipino. Sa tinugutan tang maghadi ang mga buaya sa nasyon Pilipinas. Kaya ang kalaban tangon niya na panahon, bako uman ang Amerika, bako uman ang Iran, kundi ang mga buaya. Nakikigera kita sa mga buaya sa Pilipinas na mga politikong naging paldo kan panahon. Kung ngunyan, paldo man giraray. So iba, nagpaparatarago-tago. Pero, marayan buhay, hayahay. Wasa, nakapaldo kan kwarta kan gobyerno. Kita man, yaon digdi sa luwas, ay man nagtatago, nagtitios. Nagtitios kan sakit kan buhay, an init kan panahon. Grabe po ang sinasapo niya ng mga panahon kan mga Pilipino. Bako sa nang pagtios sa panahon, kundi pagtios kan bulsa. Kumbaga, sinasakit magparababudget kung paano mataparan ang pangangaipo kan pamilya. Alagad sindang mga politiko, ka mga relax kan buhay. Mga hayahay. Kung ano ibang ani, nagpapasiring pa sa ibang nasyon, nagpapahayahay. Tangon yan, recess po ang Kongreso. Kaya mabalik ini sa bulan na naman ka na Hulyo. Ano ba pong mga congressman ngunyan, mga senador, nagpapara happy-happy kung sensay na lugar, mga makwarta baya. Kita man, nagsasarakit kan buhay. Pamanlugod sa 2020 elections, makapili na po kita nin mga politikong tultul na maserbisa sa tuya. Agid-agid lamang kay
Jose Mohay kaan na presidente kan Uruguay na simple sana ang naging buhay. Sa ilman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Ang pinaka-problema po kaya digdi sa Pilipinas, ang mayong kakontentuhan ang mga politiko. Kumbaga paldo na nga ni ang bulsa, gusto pag giraray gabos kam kamon ang yaman kan Pilipinas. Padukan kita kan bayawas ay. Masakit talaga pag nagkakan-kanin bayawas may tulang. Sabi po sa Barata, sabi ni Manila Mayor Esco Moreno na dahil siya nagtutubod na si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. iyo ang mastermind sa irarom ka na pinagsasabing anomalya sa flood control projects, emphasizing that there is no concrete evidence directly linking the President to the controversy. Mayong kasaalan si Presidente Marcos, ako sa hiling ko, mayo, chismis, sana yan, kay PBBM being the mastermind. Para sa kuya, mayo akong nahiling o mahiling na itutulak pasiring kay BBM. Nahiling ko sa nakayaan kaluyahan ni BBM pag-abot sa decision making. Pero sa pinagsasabing siyan utak kan korupsyon, although may pag-aram siya, kaya lang, pero hindi man masabi na siya ang pinakautak kan korupsyon. Kumbaga, bako man siya nagigibo kan budget. Ang nagigibo kan budget ang Kongreso, ang Committee on Appropriations, tapos ang Speaker of the House, si Alfred Martin Romualdez, siya nagpipirma kung aprobado na ang budget dyan po sa Kongreso. Kaya pag-abot tigdi sa mga bagay na ini na pinagsasabi mga more mastermind, puro man mastermind ang kadaklan dyan. Field Report! Yan man sa linya si Karondang Raquel, pasok. Salamat pa din karang pagpili ay nagal sa mga sa kadagdagan sabay. Sa satuyan din ang impormasyon sa lokal, iwan na magsasagido ng aldaw na pigil pasada ang conduct people, saan ipayagan sa ibang pangapulan sa satuyan gobyerno sa tahaw niyang kanagpapadagos na susit sa nasyon. Kung kaya kay Corridor Mr. Judicial President Ramon Vizcabilla, magpupon ang nasabi ng transport strike on alas 6 sa aga aldaw na Martes, Abril 21 hanggang alas 6 ng bangki sa maabot man na Abril 22. So, ibig sabihin, Martes, Miyerkules, tigil pasada, ibig sabihin people. Ibig paliwanag ang opisyal, no veto ka ini, na ipangapuda na pagkakaigwaning panghaluyan na solusyon sa langkaw na preso pang tudo na nakaka-apekto sa kabuhayan sa mga nasa sektor ang transportasyon. Ibig paliwanag tama kayo ni na mayong serti ang mga patunging ayuda ng gobyerno o pa at sa sasawiyan dahil pa nakakaabot sa mga jeepney driver. Mas maray tubuot na mapababa na lang ang presyo sa tudo, tanghaling gabos, makinabang, bako lang sa transportasyon, bako lang sa sektor ng transportasyon, kundi madiman sa lalo pa mga commuters. Ibigdugang parati karon ng Philip na Vizcabilla na nakaulay na niya ang mga transport group sa probinsya ng Albay, igdi sa siyudad ng Iriga, asin sa Ligmanan, igdi sa probinsya ng Camarines Sur na nagpahayag kan sa ilang suporta.
Nilalaungan tabi karon ang pilit na abuton sa 75% na mapaparalisa ang transportasyon sa aga aldaw na Martes asin sa aldaw na Miyerkules sa bilog na Rion Bicol. Kaya tabi karon ang pilit, at katapos ngayon, sa aga tabi karon ang pilit, Japon man, medyo alam ka sa Alpero back ng Rudo. Kaya lang ang pangapudan sa transportasyon, hindi sa Rion Bicol, bako yan ang panghaluyan na solusyon. Sa depende na yan, sa Nero, ang kariribukan duman sa Middle East. Mas maray na ang iplanuon kang gobyerno o panghaloy na solusyon. Ano tamarali pa, samantalang nag-uuros na gasolina, ang nasa transport, dahil mo man maintindihan, igwanganing fuel subsidy? Yun na nga niya sabi karon ng Pilit, kaya ang bawat nila, nasa na magkaikuha na nila talagang permanenteng solusyon, makulang pati-pati ta. Sida at ayudan ini, ang nakikinabang man sa dati pa ang ibang sarado sa transportasyon, kaya na ang sa mga commuters, inuman, ang naguguguan ng halangkaw. Kaya sabi karon ng Pilit, sa informasyon na sa newsroom, sa Radio Ronda, Rafael Cáceres, reporting. Field Report! Salamat tabi Karondang Raquel sa mga heras mong informasyon. Digdi man daw ako nagngangalas sa transport sector na ini. Ta kun minsan na baga mga nag-uruntok, tinatawaan ng fuel subsidy, nagpapalangkaw kan pamasahe, nagrarally pa. Ano na yan? Mayo na pong padumananan sa tuyang gobyerno sa arog kayo ng sistema, pag-arog kayan. Kaya minsan, nabubungog naman, nagbubuta-butahan na sana ang gobyerno sa mga nangyayari. Mayo na ang ano na ang gustong sabihon. Mayo ng padumanan. Tinatawanan pabor. Ano na sana sindanan gusto maggobyerno? Ang bihirang buhay tayo sa Pilipinas. Kaya magulo ang Pilipinas pag-arog po kaya ng sistema. Kung minsan, pigpaparauruyonan, pigtatawan panin ayuda, tapos dahil pag-iraray kontento sa itinataong tabang kan sa tuyang gobyerno, suporta sa saenda. Pero saralaan naman po yan, ang sistemang arog kayan, samantalang so iba nga mga empleyado kan gobyerno dahil naglalangkawan sweldo. Apektado kan krisis so mga yaong palan sa transport. Tinatawan fuel subsidy, hayahayan buhay ay inda. Mayo kitang mapapala sa sistemang inikan gobyerno. Dapat tawan manin atensyon kan gobyerno sa mga trabahador na iyon nagbubuhay kan gobyerno. Grabe bagan binubuwis kan mga empleyado kan gobyerno. Tapos dahil lugod tinatawan pabor kan sa tuyang gobyerno. Anong klaseng gobyerno tayo ni? Mas tinatawan palugod sa mga nin pabor so dahil nagtatrabaho, tinatawanin ayuda. Dahil nga kumakayod, natawaan ako din fuel subsidy, kalukuhan. Tinawang ka ng fuel subsidy, tapos nagpalangkaw pa nin pamasahe. Habo nang magtrabaho, gusto pagpara tawaan sa nakan gobyerno ay kalukuhan. Digdi po ako daibensido sa mga arog kaining sistema, kan mga yaon sa transport sector. Konsinda na sanan pagpaparapaburan ay kadakul pa man baga ang commuters, ang mga empleyado. May empleyado sa pribado, may empleyado sa gobyerno. O ano yan tabakong yung tawan atensyon kan sa tuyang gobyerno nagpaparaparagal man. Maging transparent, maging fair sana kutaan laban. Patas sana ang tratamento kan gobyerno sa gabus. Tanganing day mag-alboruto ang mga Pilipino. Daw, kung mag-rally sinda, makakatabang man daw yan sa pangangaipo kan gobyerno, sa pangangaipo kan lambang saro na mas tubo ang tios sa Pilipinas. Kasino sa naman ang yaon sa transport sector dahil sa kinokontra ang mga hero protestang ini. Mas tubo bagan pasahero, iyon nagbubuhay sa indo, ang mga pasahero, ang mga commuters. Tapos araw pa kaya nang gigibuhon indo, ay kalukuhan.
Minsan makasuya pag-arog po kay nan sistema kan sa tuyang gobyerno. Kung arin lugod sa mga nagpaparapasali, nagpaparapasaway, digdi sa nasyon Pilipinas, na mga Pilipino, iyo lugod ang pinapadaba kan gobyerno. Ano yan? Kung gusto nindo, kamunan maggobyerno. Kamunan maging presidente. Kaya dahil po maasenso ang Pilipinas pag-arog kayo ng sistema, mayo ng padumanan ang gobyerno. Ako, sinusurog ko sana ang tama. Masakit ang labanan sa nasyon Pilipinas. Kumbaga napapagal na nga ang presidente sa papakarhay kan Pilipinas kung papaanuhon maresolberan ang pagtios, ang pagsakit ngunya ng mga panahon, maitausan ang pangangaipo sa mga tios. Tapos arog pa kayan ang ibabalos kan ibang yaon sa transport sector sa gobyerno. Dahil po kita binsido sa mga arog kaning hero protesta. Magprotesta kita para sa karahayan kan kagabsan, pero kung arog sa na karahayan man sa nanindo, ay pumurupundo na po kamo kan mga arog kaya nakaisipan. Duman sa Sorsogon, businesswoman was apprehended by joint operatives for the illegal sale of petroleum products during a buy-bust operation conducted at around 6:20 p.m. on April 18, 2026 in Sorsogon City. The operation was carried out by joint personnel of the Provincial Intelligence Unit in coordination with Sorsogon CPS and First PMFC and BFP Sorsogon as part of intensified efforts to curb unauthorized and unsafe distribution of flammable substances. The suspect, identified by the alias Ritz, was caught in the act of selling 5 liters of unleaded gasoline contained in a plastic bottle to a pusher buyer in exchange for 500 pesos. Further inspection of the area lead to the confiscation of additional gasoline stocks and paraphernalia, including 4 Coca-Cola bottles containing premium gasoline, 4 Emperador bottles containing premium gasoline, 3 Emperador bottles containing unleaded gasoline, 1 gallon container filled with unleaded gasoline, 1 Alfonso bottle containing unleaded gasoline, 3 empty 20-liter containers, 3 empty Emperador bottles, 1 empty Coca-Cola bottle, 1 empty gallon container, 1 brown hose, and 1 plastic funnel. The total estimated volume of seized gasoline reached approximately 18 liters with a corresponding market value of 1,620 pesos. Sa naman, the suspect was immediately informed of her constitutional rights in a language known to and understood by her. She was subsequently subjected to medical examination prior to being placed under the custody of the Sorsogon City Police Station for proper disposition. All confiscated items were properly inventoried or inventoried and secured as evidence. Charges will be filed against the suspect for violation of applicable laws and regulations governing the unauthorized sale and distribution of petroleum products. The illegal sale of gasoline is punishable under Philippine law as it poses serious risk to public safety, including fire hazards, environmental dangers, and lack of regulatory compliance such as proper storage, handling, and taxation. Police Brigadier General Arosito and Miranda, Regional Director, PR5, commended the operating personnel for their swift and coordinated action in addressing the violation. We remain steadfast in enforcing laws that protect public safety and regulate hazardous substances. The unauthorized sale of gasoline is not only illegal but also poses significant danger to the community.
PRO5 will continue to intensify operations against all forms of unlawful activities in line with the PNP's mandate to enforce the law, maintain peace and order, and ensure public safety. Sigun po yan kay Police Brigadier General Miranda. Hoy, kumusta po sa mga parantabay niya to? Diyan po sa Merkado Publiko kan Iriga, sa mga amigo, amiga at ang mga partinda nila sira, tilapia, mga sira sa dagat. May nahiling po akong mga pagi, alagad saraditnan pagi, yung mga endangered species na sabi dahil pwede yung pagtinda, habi kandiin, malaiton, pigtitinda bagayan sa merkado. Mga endangered species kaya kung isipon nauubos na daan pagi, kadakol man bagang bawal sa dinar kung ang problema man kan dinar, kadakol kan bawal dahil man hindi nagkakadara kung ang mga nagtitinda kan mga bawal na paninda. Yan yung mga parasulo sa bukid kan Iriga, mayo man nadadakop ang dinar, kulang danin forest ranger o baka mayo man forest ranger dyan sa bukid na parte kan Iriga. Dahil nga kita pagpara hinarambugan. Permi na sa nabagang nasusulo, ang bito. Yan parte na yan kan Santa Elena, Santo Domingo, Santiago, digdi po sa syudad kan Iriga. Halos taon-taon na susulo. Ano yan? Sabi kan iba, ang pinagalian nga, kalayo. Dahil tawo niya ko, takon mayo manag subsob, nin kalayo dahil man yan masusubsuba na bukid na yan kan Iriga, pero man yan ngayon nagsugok manok, lubot kan manok yan man magsugok so bakong manok ini daw mga sa piloso pong rason pag mga arog na po kayan yan pinakapunto tadigdi kadakol ng mga itinanom na punin kahoy dyan sa bukid na yan, mayo man nabubuhay na tultol tapig paparasurulo. Sagkod sa mayo pong nasa sampulan, mayong nadadakop na imbeldo sa pagkakasulo kan bukid na parte kan Iriga, dayan mauruntok. Ang sinasautan, mga mountaineers, pwede, may posibilidad na mga mountaineers, ang ibang mga mountaineers, sigan sarakat dyan, binabayaan na nagluluto. So pinaglutuan, baka may baga pa, biglang luminakop duman sa kadlagan, sa kaduutan. Kaya nagkaigwa po nin grass fire. Sabikan, iba paano daw nga ito napalsok? Ay, ang pagpalsukan kalayo daw mayong gamit na ano yan, bumbero, papalsok po yan. Siyempre so aagihan ka na kalayo so lalakupon, basingan muna tapos palsukon muna sa ibang mga porsyon na kumbaga maluya-luya so kalayo. Dawa dyan magparasakat ang mga bombero ang Bureau of Fire Protection kung mayo manin darang tubig. Tapos ang iba sige sanama ng tirindog mga naka-uniforme dahil man pigpapalsok so kalayo ay dahil mapaparong ang kalayo dyan. Dakol na po mga nangyari kan mga nagtalikod pampanahon na
Sige sanan porma pa picture kan ibang mga yaon sa Bureau of Fire Protection. Kaya ay bagan buhay kan mga empleyado kan BFP. So nagluwas na barata na si pinaluwas ni Secretary kan DILG John Beck Remulla na grabe ngayaan korupsyon. Saro ngaya sa pinaka-koraptong ahensya kan sa tuyang gobyerno ang Bureau of Fire Protection man. Taano? Tamak mo yung an aplikante, hinahagadan nga nin 500,000 de pesos. Isos Mariosep. Para sa na makalaog sa Bureau of Fire Protection, anong kalukuhan yan? Kaya kadakol po kan gustong maging bombero, maging fire woman. Taano? Hayahayan buhay. Kung hindi ko naarog kayo ng sistema, malaog ka pa lang, hahagadan ka ng kabang milyon, ay anong klaseng sistema yan? Tapos, pag nakalaog na, mayo man mga gibo, magparaturukaw-tukaw sana. Ano ba nga ni, sige sanan irinom-inom, ano ibang mga fireman. Kaya ngunyan baga, tinawaan na po nin trabaho, maski sa rescue, ginagamit na sa CDRRMO, sa mga disaster, ang mga bumbero, naalangan man puro sana ang kaisipan ninda magpalsok nin kalayo. Kaya tinawaan na po sinda nin mga iba pang gigibuhon. Siyempre sayang kan kwarta kan gobyernong pigpapara sweldo di sa mga mayo man trabahong gayo na mga empleyado. Dapat pag ika-bombero taga-exercise man. Saan ibang mga bombero darakula naman ang tulak garo mga pulis. Pagbawalan man ang mga bomberong darakula ang tulak, paano pa yan makakaalsakan hose? Makakapalsukan kalayo kung sutulak magabato na dahil na kaya baga minsan na tumtum na so harong saka naabot sa bumbero. Kung igwang lugar na nasusulo, tum na so kadlagan, mayo man sa bumbero, nag-abot man entero ng tum. Wasa sa hiro pa sana, sa lawas pa sana kan ibang mga fireman na darakulan tulak, an bunchak, ayan makakadalagan, ayan dayan makaka-rescue tulos pag-arog ka na emergency. Nagbisil nagod kapag parabasdan. Pakonsuelo na lang kita, tayo po yan ang naobserbaran ta. Minsan no, sa mga disaster man. Kadakol ba kan mga empleyado sa disaster? Payo man mga ginigibo, pigpaparaswelduhan. Kan mga LGU, ayun, paparagiribo. Maray kumpirming may disaster, may bagyo, may kasulo, may linog. Diyan po nalulugian sa tuyang gobyerno sa mga arog kay ning ahensya. Sabi paparapalaog ni mayor, gobernador, butante. Pero mayo man mga trabahong tultul, dahil man nagagiribukan sa indang mga dapat gibuhon. Kung sincero, sinda-sindang mga trabaho ay dahil magugusto na magparaturukaw-tukaw sana sa laukan opisina. Mahalat kan kinsinas katapusan, masweldo nagray na kan mga buhay. Samantalang sa iba, nagbabalad, nagpapagal sa mga paratanong para masana makapagtanom daw, mainit ang panahon, mabuhay. Kaya dakol baga nagsasabi, pag nakalaog kang yang, empleyado kan gobyerno, hayahayan sa imong buhay. Totoo man talaga, ano iba nga ni, nabo lamang mainitan, nabo lamang malabuyan, pirming ay rayaon sa laog kan opisina, lalong-lalo pa ang ibang mga politiko, mga santo, santa, ang sulot, naggagayon na. Pero, hilingon mo ang lugar, nagkakanos na. Diyan po sa Banwan kan si Roma, yun na sanan ehemplo ko.
An banwan kan seruma, an mga opisyal dyan, hayahayan buhayan, iba. Pero an mga tinampungan dyan, rolobak, daiman tarapos, igwang mga barangay road, provincial road. Kaya nagkakatarapos-tapos, alagad sa mga konsyal, kapitan, nagraray na kan buhay. Kung aning kagawad, pigsasaray daan bihikulo, ali sa Kapuerte. Yan sa barangay San Ramon, sinasadiri na kuno. Ang rason, dahil ngayon pwedeng bugtak duman sa barangay hall, magparakarawan siya nga, kawatan kan mga aki. May punto man siya, kaya lang, dapat mag-provide ang barangay nin mapaparkingan kan mga light rescue vehicle na yan. Bakong dyan naka-star sa politiko. Ako, digdi po sa Rinconada, igwa digdi, mga light rescue vehicle, tinaukan probinsya, yaon sa harong kan politiko. Ay ano man yan, bako po nindo yan kwarta, bako nindo yan behikulo sa gobyerno yan. Para sa tao yan, dahil nindo pagsaradirihon. Minsan ang iba pong mga politiko, dahil supog. Habang kakapal kan mga lawgon. Sabagay, mayo man buayang na igwanin supog. Kadaklan sa buaya, dahil supog. Hayop baya. Ang hayop, mayong supog yan. Kundi pag pinaparehas na sa tao, ang tao may supog pa man, kung nan iba, mga makakapal na nalawgon kan mga politiko sa Pilipinas. Kumbaga, pinapati-uy-uyana sa nan pagkadaing supog ninda. Kung mga tol-tol sinda, ay dahil pagparalas pagon ang bihikulo na hali sa mga namamanwaan ang ginastos na kwarta, ibinakal kayan. Kadakol mga bihikulo kan gobyerno na linalaspag kan iba pong mga politiko kan ibang mga empleyado. Ayaw man sindang pakimano, total nga, bako man samuya. Sa gobyerno man nga ini, kung magkagaraba nga ini, hamak mong mga rason po yan, kan ibang mga empleyado, kabalipan politiko. Kaya nasusobrahan po nin service vehicle an sa tuyang gobyerno. Alagad sa mga paratano, mayong service vehicle lamang na tinataon sa tuyang gobyerno. Dapat may service vehicle na itao sa mga paraoma man. O ini madara kan mga ayuda para sa mga nagtitiyos ng mga paratanom, tagrabe ang init ngunyan. Mayo lamang kayan kaisipan ang gobyerno. Didilihin siya ang pangani ang mga paraoma. Pag mapisar na kan paroy, barato. Pag matungod, mahal. Ay anong klaseng sistema tayo ini? Pagpaparasabihon, kabarato ngaya kan gulay, kan mga bagas. Duman ka man sa Department of Agriculture, duman ka sa Kadiwa. Sa DE, dyan sa Banwaan kan pili. Ano gagastos mo dyan? Pagpasiring dyan, na abang init kan panahon, mautsan ka ba sa tinampo, mabakal ka sa nakan gulay, barato, bagas, barato, tadulman. Dapat isipon po ini kan sa tuyang gobyerno, ang Department of Agriculture. Kung talagang sincero sinda, digdi sinda magdarakan mga baratong rikadong yan, mga vegetable. Around sa iriga, pwede nga ni, boro barangay na, matawan yan. Magtinda dyan ang Department of Agriculture. Ito baga, nagpabakal ng 29 pesos na ano yan, kilo kan bagas dyan sa NEA. Tapos igwa pang mga gugulayon. Nakul man baga nag-abil daw bokbokon so bagas. Ang tao matyaga yan na magbakal dahil pagparapadipisilan kan gobyerno. Kung mapasirin bukbukon man sana babakalon mong 29 pesos na bagas madumang ka pa sa pili ay kalukuhan.
Di na lang ngaya ko sa sentro kan iriga, tultol na bagas, dawa, mahal-mahal. Ini po anday iniisip kan gobyerno, kung paano mairani sa tao ang mga pinagsasabi nindang baratong bagas, baratong gugulayon. O baka habo man talaga nindang matabangan ang mga kababayan niya itong nagtitios. Kawa nung pagparasabihon ni Presidente Bongbong Marcos sa Jr. na igwa ng 20 pesos na kada kilo kan bagas kung mayo man nababakal ang mga kabarangay. Useless po yan. Kung igwa sa ng party, igwa sa ng lugar na nakikinabang kan mga 20 pesos na kada kilo kan bagas na yan. Parehas man yan kaning mga oro ayuda kuno kan sa tuyang gobyerno ay inda naigwa sa ng mga natatawan ang iba maghalat sa ng mayaon sa transport na ini. Yung mga enot na natawan ubos na. Sabi ay kulang basang ngayangod. So itinaukan sa tuyang gobyerno. Awa ngaya magparapamal sa pliti. Di basang ngaya resolveran a problema ka mga sa transport pambihira. Pasa mayo man kamong mga kakontentuhan, tinawaan na kamo marali pa. Tagbabaan gasolina. Iinda daw. Minsan nagsuya na bagang para obserbaran ang hiro kan iba pong mga Pilipino. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kumusta man po sa mga parantabay niya to dyan sa Banwaan kan Bula. Sabi dyan sa Banwaan kan Bula, maluya mandang mayor si Nonoy Ibasco. Basado po yan sa mga nakaulay kong taga-Bula. Mas marayray pa nga ito si Mayor Migay Ibasco. Dawa may sug-isog. Pero nga madali man na dulokon, kaulayon. Ay napangyayari. Pag-arog po kayan. Oben pa man si Mayor Nonoy Ibasco kundi garo iba man ang tratamiento sa mga taga-Bula. Kumusta ki dating konsyal Glyn Hinyo, dating Vice Mayor Nilo Totoy Malanyaon. Kumusta na daw si amigo ta si August Vergara. 2 beses na naula sa batalyanin politika dyan po sa Banwaan kan Bula. Dirakman kay August Vergara. Ito dati na po nagkandidato uminotro ang paghuna niya magana na. Para hambugan man siya kan mga taga-Banwaan kan Bula. At sa politika masakit mong mabinsir. Kung habo talaga sa imo, daw gumastos ka. Kaya iba nakarandidato, maray nangyayari, kin gumana, salamat, kin dire, sorry. Iwasa, kapital, may kapital ka na nga ni, kung ang tao, pigpaparahut-hutan ka sana, kan ibang mga butante, ay maayo, dayan maasir. Disganar bagan politika sa satuya pong nasyon. Kaya sabi kan iba, ay kung ako nga magasto sa politika, ay day na nga ako makandidato kung may kwarta, kung may kapital na dakul. Na ano nga may stress ka nga mamamakal ka nin botante, day mo man sigurado. May punto man po ang ibang mga kababayan niya to. Kaya dahil para laog-laog sa batalyanin politika, kung dahil ka man talaga siguradong magana. Kahit ito nga ni, ang iba, ang ginigibo, may halo ng tatakot. Kaya mo nga pag day ka mo nagboto sa kuya, tapos ka mo, turumba ka mo, pagkatapos ka ni eleksyon. Namuay-puay ka mo.
Binarakal ba ya? Tapos nadaog pa si kandidato ay Santissima. Kaya una nindo kan maglaog sa politika. Pasil. Iba ko, bako ining basta-basta ang politika. Digdi pati sa Pilipinas, yaw na digdi ang pinakamati na batalyan ng politika. Tay nagtitirinuhan ang magpamilya, naglalaban, tapos pagkatapos kan eleksyon at gana na, namumuliti ka pa. Nay pamaako kan mga nadaog, dinaya da, kung ano-anon madadangog mo. Digdi po sa tuyang nasyon. Kung nadaog ka, akuon muna, dahil ka na magpara kung ano-anong tabil-tabil dyan. Na dinaya ay kasalaan mo, nagpadaya ka. Kung makandidato po ngunya ng mga panahon, dahil magparagastos na sobra. Madaog ka man, dahil kang pagbasol na maray. Ano iba, nangungutang na, nagpapabakal na nin properties. Tapos kung nadadaog, igwa nga na kung bistadong dating konsyal digdi sa Iriga, ay maray, nita nakarecover. Kumbaga, may sadiri man kaya siyang trabaho. Magdisenyo, kontratista. Kundi abang sungit kan sekretarya garo perming nangingida mata balo ay pambihira pag dinumanan mo masabi so kay ba so alalay ni kagawad timpla ng asiton sa kape so mabibaga so ano yan katabang yan para kin nagtutong ka nga ninga ka mo di magparaiyan sa adi kagawad turog pa nga ninga ay ko pala maray kung arog kay ano yan dawa turog pwedeng gisngan din na naman nga kung mga disturb ay pambihira kung arog na po kayan kaya duman naula si kagawad dita minsan ang nakapalibot pang ula man talaga naog pa si madam na iyo an agum kung minaasta ay Santissima pag-arog na po kaya ang mga kandidato ta sa Iriga ayaw nakamu pagparaturog-turog dahil man palang pwedeng gisngon to so alalay pa sa nangani masungit na minsan pag naabutan ko arog kayan ang mga back-up kan politiko nahali tulos ako ta nya ko dahil ko ini maintindihan kung tao ini o ano taong kayo dahil nagtutubod kan dahil tataw kan good manners and right conduct ay Arab kung ano ang papel niya dyan ngunyan mag-ingat po kita at mga katabang pasana mga alalay mas pudiroso pa sa among kung arog na po kaya na nakukuatang mga back up ta mag-isip-isip na kita abang dudunong na mga abusado na kung arog kaya nan alalay ko si Santi tayo kay puwanan patunod na alalay hamak mong daog-daog pa umasta subusing ay niya ako umasakit pag arog kaya nan makukuha mong mga alalay kung di ka politiko ay di ka pakatiwala na may mga alalay na patunod bakong kumbaga bakong tabang sa imo pang-ula sa imong kampanya nagiramdaman ko pati si Kapitan Milvin kan panahon nagkandidatong bukal kakantahan man kan sarong pag-iriba niya to nagpabakal sa uma, nagsangra sa uma, nadaog man sana. Ay pangyaya, iyo man sanang dulo, so magiriba, ay niya ako, umayo, pag-arog kay ni. Ay kuman ito malingawan, kay Kakap Melvin kan panahon, ay. Kaya ngunyan, makandidato naman, sigurado, ma-re-elect si Kakap Melvin, ang kapitan kan Barangay Sagrada
yan po sa Banuan ka na baaw. Ngunyan kadakol kan mga mare-elect na naman, ng mga punong barangay. Siyempre, aram na kung ano ang yaon sa barangay. Kaya, ano ba, pero habo naman magkaharalik. Halangan man. Sabi man kaniba ng mga kabarangay, at sa kaya nga, ako nagagakmal. Agagakmal nga na kang uno. Minsan makonselo na sa tuya po mga kabarangay kung ano man ang mga komento. Nagraot na bagang pagdangugon kung ikasarong opisyal kan barangay tapos arog ka nan madadangog mo. Tapos iba man, nga, nagkagawad na, nagkapitan na, balik kagawad, di na ba nga natapos, gosnab na nga yan, di na nga nasuya. Minsan may puntuman po ang mga kabarangay kung arog na talaga kayan, pati nga ito kuha. Puro pamilya na sa nabangya, boro balyo, di na nga natapos, di na mga nagsawa. Naman nga ang suya ni kapitan ni kung lalaki kapitan, kung babae da kapitana ay ano na pag-arog na po kita kayan dahil na kita magparalaog sa politika kung arog man sa nakayan naglalaog sa mindset kan botante. Kaya sabi ko sa kuyang mga kabarangay, kung ako niya ako mga kandidato, dahil man hindi ako magparahagadan, dahil para solisita ng sobra. Masakit niya ako yan. Gusto ko niya ako, magkandidato ako. So, dahil man hindi ako ma-stress na marhay. Relax man ang buhay. Masakit. Dahil panganin ng gagana kung papa-stress o nindo. Pagkatapos kan eleksyon, pwedeng makasabi kita kaya na pangraya umang kamo mga ngod. Kadakol po kan nararaya sa rumbisis basta nang naglaog sa politika. Maray sumayong karayaan. Gisa na, daw, pirming daw. Pirming nagagastos na papagaling ko po kaya digdi sa irga. Da eleksyon, kandidato. Yun ang konsuelo niya sa buhay. Diyan siya maligaya. Kaya pati Suaki, nagsugad man. Kung diyan problema, Suaki, wangag na bagangon pag nagpo-political forum. Kaya man sa ibang mga butante, ano nga yan? Kandidato o bangag? Hindan niya ako sa Indo. Ako napapangirit daw ako, maski sa political forum. Ay nga nagtiin, bumaba, tumaas. Miglabar. Ay nga bangag. Santisima. Field Report! Ayun, nasa linyaman, nagbabalik si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karondang Philip Marinaga sa imo, asin sa Gabos na Gantabay. Sa tuyang dugang na impormasyon sa radyo lokal, ipigpaluwas na sa ngunyan ni Education Secretary Sani Angara, sili pinagbaba na ini sa Gabos na Regional Offices kang DepEd ang mapadapit sa school year 2026-2027 na mabukas ini sa mabot na Hunyo 8. Yan ang kunyang kang Department of Education ay implementar na ini sa 3-term school. Sa pigpaluwas kaya tabi na Memorandum Circular number 009 na pinagdapit na na April 16 iyakan ka at para hanggang yan sa panuntunan man karon da Philip ka private school and higher education institution na may adapt man system na ma-apply man sila ng 200 to 220 na pagklase. Alam na tabi karon da Philip tagi
ni Deputy Secretary Secretary Tanya Angara na dapat mag-comply ini kagabos ng mga pampubliko ng eskwelahan tangani ang lalo kang edukasyon sa Pilipinas dahil nababayaan as in malinaw na ipinagbarami naman kay ni Secretary Angara na no collection policy na nagkaigwa na kayo pag early enrollment sa mga pampubliko ng eskwelahan maigot na naman ang pinagkampanya ini na ayong collection policy dapat na nangyayari sa ngunyan for the school year 2026-2027. So, pinitati karon ng Philip, pinagpunta na sa gabos ng mga regional offices ng DepEd at inyan naman, pinaglatag naman, digdi sa DepEd Regional Office No. 5 sa kagian ng Regional Director Gilbert Sansan. Karandang Raquel, igwa man ba naglatag na kayan sa Iriga? Igwa na. Oo, konsyal kan Iriga. Iyo, si Kunyan, si Iriga City Councilor, si Bishop. Oo, perming no collection policy with doktrina. Iyo, sabi nga ni Kaya, taon-taon man yan, baga, iyan ang panuntunan kang DepEd, pero po sa Kunyan, na iba sa pasistem, at ito baga, baski baga pinagsasabi na dapat na maging kaulangan sa edukasyon ang kapag tikapungan umayong kwarta ang sarong magura para makakunya sa akin na dahil makaiba sa pwedeng iba sa graduation pero ngunyan talagang tinindihan ni Education Secretary Tanya Angara na dapat magkaiguan ng konsiderasyon ang gabos sa mga school of gabos na eskwelahan particularly na sa pampubliko eskwelahan na maski ibang pag-asal ng aki, maski pa rin kasi dadam siya dapat i-comply na makapangkat sa states. As in, picking kayo man kayo ang mga private school, kami yan magkatabi ka ng Philip, iba pa mga makondisya pa lang kasi kunya graduation. Picking kayo man kayo na dapat na maging kaulangan sa sarong estudyante ang sabi nga ni magbasa sa internado para magkunya kang graduation exercises maski may utang yan, tukutan na makapag-iba sa graduation rights tangani masuliluman so kapag estudyante uhong na sa mga lado pang kurang. Ang hapot dyan, Karandang Raquel, no collection policy, ano ta pigtutugutan kan private school na mag-solicit para sa graduation fee? Iyan ang nga ni Tabi karon na Philip. Aram mo kaya bako kaya ini sakop kang DepEd ini mga private school ta sakop ini kang CHED. Ang panuntunan ng school calendar ang kung ano man ang mga policy ka mga private eskwelahan dai sakop kang DepEd ta ang tinda kang CHED. So aram mo man bagang CHED di pa man ang panuntunan ninda. So aram mo man pag sa private school at permi kinukunya ninda ang ganansya kang eskwelahan. Parte bagayang kan departamento, anong ba kung sakop? Iba kaya tabi karon ng Philip ang calendar of activity ninda, bako sinda, kunya sinda kan DepEd, kaya lang, ang nagmamanyag sa sinda, ang policy ninda, ang naglalatag kayan, ang CHED. Ikit sa Department of Education, ang sakop ninda sa policy, ini mga pampublikong eskwelahan sa elementarya, senior high school, sa junior high school, at saka sa senior high school. So, yan nga ni ang pagkakaiba. Sabi nga ni kang ibang magulang na nagpapa-eskwela sa private, dapat daan. Karoon na lang ang mga guidelines sa pinagpapaluan ng DepEd sa kanila na yung kariribungan tangani. Uniform na nila ang dapat implementan ng mga guidelines. Tangani, mayong sabi nga ni Kayan, ano daan na implement na guidelines sa public, i-adaptar naman sa public. Kaya halin na kaya na-propose, pero ang sabi niya, yan tabi karon na pinaka sa tuyang informasyon, alis ang tuyang location para sa Radyo Ramda, Rakakaser. Field Report! Salamat Karondang Raquel, pag-abot ya digdi sa mga policy ini ay inda. Ako aram ko kung ano ang nangyayari sa Departamento kan Edukasyon na grabe naman ang korupsyon. Dahil na nga ni magpara sa ragin-sagin, policy, pero dahil man nauutob. Dan parents gusto man, panigarbo man, sa okasyon. Consisting nga ni digdita, alimbawa, ang sarong estudyante, sinasakit sa tuition, sa clearance, sa completion fee kung siya magraduar. Ano ta ang eskwelahan mismo kung sinasabi sindang makwarta, privado,
pinapasulisit ang mga estudyanteng magraduar sa senior high school, sa junior high school. Ako igwa kung aram kaya na eskwelahan digdi. Puon ka ito sa kudngon yan, nagsusulisit, pinapasulisit ang mga estudyante. Samantalang bawal po yan. Ta sabi no collection. No. Ano ang pagsulisit? No collection yan. Ito para istoryahan kan mga policy ini kan Department of Education. Magpribado yan, magpampubliko, parehas ang ipasunod na policy. Ba kung dahil man sa nanauutob, dahil na magparataram ang DepEd. Kan mga puro policy ninda. Minsan, digdingani sa irigaan, sa rong konsyal, sinusurog, no collection policy. O di kan magtao, kan magpagraduar, kan mga aki, kung ano na pala mo konsyal. Ay inda, nakasuya kayang pagpara dangugon ini mga no collection policy ini haloy na bagang panahon ini nangyayari mayo man napapatunayan kan mga nagkukolekta na illegal. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, white protein.
plus shea butter and tea tree oil. Wow, wow, by the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Gardusi po ang inyong punong barangay. Masaya po kung nabisita tayo ng DOH para sa MMR vaccination na pangontra sa tigdas, peke at German measles para sa mga sanggol sa ating barangay. Nais kong himukin ang iba pang mga magulang na pabakunahan na ang inyong mga anak para masiguro natin na sila ay ligtas sa anumang vaccine preventable diseases. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita rin sa tuyang programa. Na kitang 46 minutos, makalampas ang alas 9 na pagkaaga. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Banuan ka na balata na Camarines Sur ki Mayor Ding Abletir, Vice Mayor June Narito. Duman po sa mga nagsiswimming, ingat-ingat po kita. Grabe ang init, pwedeng magkataranggalan sa tuyang kublit. Lalong-lalo dyan sa dagat, ay abang init ka na tubig asgad. Naghalo ang init, asgad, mararaot ang sa tuyang kublit. Kaya dapat ngunyan mga overnight. Pero mahal na po ang arkila sa mga jeepney. Pag ma-swimming, maka 5,000 pataas, depende sa urulay. Pag ma-overnight, dyan pa sanayan sa Banuan kan balatan. Naduman nga ni sa Banuan kan tinambak, 10,000 na da, haling buhi. Tapos sa Banuan kan si Roma, 15,000. O, bakong basta-basta. Siyempre, kung mayo kang pinanser, maray kung may politikong magsagot kan sa indong gastos, di nagrahay na. Kaya man yan magarastos ang mga politiko ngunyan, taharayo pa ang national election. Pero sa barangay, si Kapitan, pwede nang magpa-swimming. Kung gurugalante man si Kapitan, sa iyang line-up ng mga kagawad, hagadahan. Di nagrahay na ngun. Usong-uso po ngunyan ang mga arog kaya na modos kan ibang mga butante. Ngaya kap, tabangi man raw ngaya kami, tamirigos kami. O di, nagrahay na. Pira man niya ka mga butante sa dasona. Sigurado niya. Awan taman niya ka mo. Awan niya, kap, pang gasolina sana. Hindi, yan sa mga palain-lain. Arog sa naman po kayo ng mga estelo. Kap, adi nga basketball, da nga kami uniform. Solicit. Mani, inaabot pa. Diyan sa Santiago, kan mga para solicit, ay indaraw nga nakabuboy. Hindi nga naka ako nagbilog sa team. Kumbaga magastos ito basketball. Hindi nga ni po ang mga problema kan mga pakawat na inita. Dahil man kaya kan iba. Kumbaga, ang barangay. Kaya dikit ang nag-entry. May registration pipa. Entry fee. Bakong registration? Entry fee sa basketball. Samantalang, may punduan barangay, an iski. Ano itaarog kayan? Mapakawat. Tapos, sa mga player, kung mayong uniform, masulisit. Ay ano na yan. Imbis na matabangan sa mga yaon sa youth sector na dahil naman ma-stress, mag-exercise, na-stress ta sigan pan-solicit sa uniform nga yan. Ay dahil na ka mo magbilog nin team kung mayo man sa nakamong pinanser. Magastos ang amak mo yan kung tracing para kawat, up and down.
hanahanapon mong uniform, ay bako man pong basta-basta, kamahal lang unyan, patahi pa sana. Yan nga ni sa Hope Life, 700. Itong sublimation. Ay inda kaya ba, ay kung mabudget ka man sana up and down, no. Sabi unta na, maluya-luyang klase, 500, sa sarong kunyang pa sana yan, player. Ka maparako kayan kung ika sarong team manager na mayo man isusuporta. Ang paguna agad ninda, pasil sana ang magparapakawat. Pasil sa mga nagpapakawat. Pero pag abot sa mga makawat, mabilog nin team, di pisil. Kaya nagihan ko naman po yan, nag-team manager ako, player pa. Basta nagwawala na sa ibang player ta. Dahil pa nga kami natatawan uniform ay pambira. Uhuga ka ng magkarawat ta, mayong uniform. Dahil nga kami dyan papalaogo, no? Makmusa na yan. Kaya kulang po ang nag-i-entry nyan sa mga basketball. Maray kon mga darakulang paliga. Binabadgetan po yan kan LGU. Lalong-lalo na digdi sa iriga. Igwa digding mga galanting negosyante, galanting politiko, mapakawat dyan sa sports complex. O, ang nagtatao baga, mga politiko, sa uniform nga kung bahala, pati premyo, di nagrahay na. Pero kung dyan man sana sa barangay, na kinukulang nga ng budget kan barangay, ay masakit. Bako man pong basta-basta yung mga pa-basketball na yun, pa-volleyball. Sa Santiago, ligdi sa Irigan, pakawat duman, bako sa ng basketball. Gawa pang volleyball, ang mga parakawat pati. So mga pakinding-kinding. Nagrahay ng magkarawat. Matitindi itong mga bakleta na magkawat. Sabi kan iba, hinapot ko nga nito mga nagmemeron, bihira man ako magparameron. Ako, abang bubublay, baga, maski ang basketball sa barangay. Kung tinatambakan sa kalaban, ay makadisganar man magpara dalan. Pero kung mga close fight ang laban, mag-iinganyo kang magdalan. Pero kung dahil na naghihiro sa player, hinuhugakan, kung gutom na, kulang sa kaibahan. Ako makakawat nga ako. Pag madali na matapos, dali ng championship, pambira. Iba po, basta nakakuha na ng uniform, una nindokan mga parakawat, magulang man. Mga ni dyan, binabayadan, import. Basta nga bayadan ako, import. Maigot niya ako pagkawat, ay huwag ka mag-igot. Kung saro ka man sana dyan na maray-rahay, so kalaban mo, mga matitindi, maray paday ka na nagkuhanin mga oro import. Iyo po yan ang nangyayari sa Satuya. Hindi sa mga pa-basketball na yun, aram man sana, pati kan Satuyang mga kababayan na dahil gayong asinsuhan ang Pilipinas sa basketball. Kung ilalaban mo sa mga darakulang nasyon. Pero may bagang kulilat ang gilas Pilipinas. Daw ang anigwa ng mga PhilAm. Ang iba nga ni, bako naman PhilAm, ini-import. Daog baga permi pag-abot sa international na pakawat sa basketball. Pero grabe ang ginagastos dyan kan mga Pilipino. May nagkakapot pang negosyante, kan team. Kaya bako man pong basta-basta ining mga pakawat na ini. Ito nga ning pa-volleyball siya na dyan sa Santiago, digdi sa Iriga. Ano niya ako, pwede man sukalaban niya ako kan mga sinasabi nindong mga federasyon babae. Ay dahil nga, siyempre nga, ang kalaban, itong mga federasyon, lalaki mo. Kung narog na niya ako, hindi maglaban, babae. Federasyon, binabae man bagayan. Ay, pambira. Kung lalaki ang kalaban kayo itong mga kunyan, siyempre, pag na kilan ito, tinamaan ang angog, sige pang kinding-kinding. Di, masakya ako ito, antiyan, Papa!
Minsan mapangirit ka kaning mga pakawat digdi sa sa tuyang nasyon. Aray pa ang cheese kung iyon tutukan kan mga Pilipino. Kadakol mambagang mga nagiging grandmaster. Individual event. Pero ining mga kunyan grupo ng mga pakawat ay nasasakitan po ang Pilipinas. Mabuyo man kitang mag-champion. Bakong individual event. Nandaya pa sa baseball. Binawian ba kanin trophy sa Pilipinas? Tas so iba mga overage. Naka-champion man kuta kita kundi kasusupgan pa so inabot. Binawian ng trophy. Kamu nga mga overage and player nindo. Makmong kalukuhan yan kan mga Pilipino. Ibang Pinoy. Yan masabi ko kayan. Kita hanggat may lusutan, mapalusot. Ang mga Pilipino, iba ang ugali. Diyan kita matindi ang mga Pilipino. Mga palusot. Ang problema, kundi nakakalusot. Na booking. Imbis na makapagkawat ka pa nin tul-tul sa international, daay na. Kumbaga, pagpaparadudahan ka na, ay ano man yung Pilipinas ini. Pinaga-compirmar man ni Bicol Sarop Party List Representative Terry Don ang mga record hali sa Land Transportation Office iyon tugma sa testimonya ni Ramil Madriaga dapit sa subuot pagbakal nin mga lulunudan para kidating Presidente Rodrigo Duterte as in Vice President Sara Duterte sigon sa report kaini. Basado sa pahayag ni Redon sa ikaduwang aldaw kan pagdangog kan impeachment laban ki Duterte kan nagtalikod na semana gabos na lulunadan nasambit sa pidabit ni Madriaga iyon kumpirmadong nasa listahan kan LTO. Anot naman na pinalatao ni Madriaga na tinawan siya kan dating presidente nin 25 milyones de pesos kan taon 2021 para magbakal nin high-end motorcycles para kay Sara Duterte duman sa Metro Manila asin ordinaryong motorsiklo para sa operasyon kan Inday Sara is my president ngay nagrahay na. Pilipinas movement para sa iyang enot na planong magdalagan sa 2022 presidential election. Kabilang man sa kumpirmadong listahan iyon Harley Davidson asin Ducati motorcycles, Yamaha NMAX units, asin sarong Toyota FJ Cruiser na ginamit subuot sa paghatod kan duffel bags na pano in confidential funds nagrahay na. Kaya paghuna nindo kay BP Sara ay pamayo-umayo sana pero igwa pag-abot kan panahon pag siya naging presidente dakol ang ririsbakan. Yan na nisipon kan mga Pilipino. Tangon yan pa sana nagpapahiling na kan sa iyang isog sa kalukuhan maray kun sa karahayan no? Diyan pa sana sa confidential fund na yan na dahil natapos-tapusan issue may mga ebidensya na pwede siyang kastiguhon. Ano taday nakakastigo? Yan po ang hapot. May mga testigo na nagpapatunay na talagang may ginibong kalukuhan, may ginibong anomalya si Vice President Sara Duterte kan panahon na siya yaon sa Department of Education ni Saro. Mayo man pong napapatunayan. Only in the Philippines. Yan ang korte kan Pilipinas. Dagdagan pa kaining mga sa flood control anomaly, mayo man baga nangyayari, mayo man nakukulong duman sa mga pigpapara darawit na imbelto sa flood control ng mga senador. Sayang kan kapagalan kan ibang senador, kan ibang congressman na nagpaparatao sa naman in atensyon o investigasyon, mayo man
natatapusan na tultul. Ang natatapusan laway. Kumbaga puro sa nalaway kan lambang saro, tinukduan, tinuklingan, yan parabon. Ika nga parabon man o, man nangyari. Natapos na lamang so termino kan ICI. Itong sinasabi nindang Independent Commission on Infrastructure, mayo man po ang nangyari. Kaya magtios ang mga Pilipino. Naarog kay nian nangyayari sa satuyang nasyon. Ginusto taman yan. Nasindan ilihiron, ibugtak sa puder para patiuson kita. Aray kung nagrahay ang buhay ta na naging presidente si BBM. Man baga? Puro parehas nga ni. Daway sayan maging presidente kung arog kay ng sistema kan gobyerno, useless. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Kay banya to sa pagpaabot nin informasyon si Jonathan Oliva, sinman Raquel Caceres. Sa lado technical si Cha Benaobra, duman sa transmitter si Tony Matic Saison, asinman si Engineer Abilindon Toralio. Kuman po si Philip Baracena, nagsasabing Diyos mabalos kan sendong daing sawang